Sabi am, I too sabi am. Did you keep quiet? Enter Ukraine. I just tell them say make all their army, all their police, all their military, make dem just dey my back. I just future $1,000. Only me. Na be say my family dem no go suffer. I just dey 1 week, 2 weeks, 3 weeks. I don make. Na the thing wey me I dey tell you. You wan go Ukraine, you wan go join army fight. Na the thing wey I dey tell you now. If I bring that money, if I make am, carry am come back, you yourself, you go like see me. You and Male, you no dey like things. E be like say the time wey mama dey born you, she drink a lot of water. Instead of blood dey enter your brain, na water enter. Chai! Chai! Mumu no too much. Na the vex me. If I bring that money now, na you go dey follow me dey. How many times would they tell you before you know that Nigeria? I just fire am. Go like this. You know, just throw bomb. I just use my chest. Chest am. E be like say na fowl brain. Wait first, leave this one. See, you know say the better man go make that money. That no be Sergeant Warri the king. I know. Officer Warri King. Wetin dey sup? Officer, officer. See my people. Officer in charge. Comot body. Officer. Comot body. Officer. This one wey you come. Officer, this one wey dey do like what? Dey chop what? Dey chop. I no understand. Wetin dey sup now? Calm down. I don calm down. I no know wetin dey happen for the country. Wetin dey happen? Eh? Ukraine and Russia now. They don pick me as one of the person wey go go fight the war for Ukraine. I mean, na dey go, all the whole army now go dey my back. Ekwensu ero man say my water. Come back like this. They don pick you like this. $1,000. Eh? They don pick you like this. You don see what they, so all the whole soldiers, Officer Warri King, swallow. Wait, wait. Did you say 1,000? $1,000. Yeah. Na dem dey call you. Na dem, go check. Ah, tell dem say me I dey interested. Ụwa na-achọ ikpu. Na dem o. Tell dem say me I dey interested. Na dem dey call me o. Okay, you dey interested now. Shey you dey say man no good? I never understand wetin you dey. No, sister, I don't understand. You like money. I know say you like money. Shey you don confirm am now? Officer, collect dem. In fact, e be like say make we go and register. Make we go back. Make we go and register. Officer, how you see am now? You never na go register now. Make we go.